The baby wey dey my belle no be my own. I just dey help the person carry am. The intending parents wey I dey help carry the belle, na since 17 years wey dem dey find baby wey dem no see. I no sleep with anybody take carry the belle. The belle na the people wey get am. Dem just put the egg inside me, make I help dem carry am. We go first do screening, check you, maybe your womb dey fertile. Then dem go sign agreement. E no be say you go born finish, you go come say, "Na you get the baby." No. After I deliver, after I give the baby to the, dem go compensate me and e go end there. When e no be say na federal government wey I go dey collect pension every time. No. This surrogacy no get age limit. Na your womb, na im be the limit. I just dey one day decide on my own. After I don get the information, at first when I never understand why I feel say the man go sleep with you, I say no, I no dey do. I get three boys, so na my fourth be this one, so I dey carry, and no be my own. So this na my second pregnancy. And even if I'm opportune to get another surrogate again, I go still go for it. If I wake up in the morning, I go dey look my calendar, dey count when 9 months go reach. Make the owner carry, make you yourself still get yourself, live like normal person. My mom dey aware now. The first time wey I tell am wetin she wan do, she go gree. Shebi na me get my body. So dem see me with belle. If dem ask me say your baby, I go say the baby dey fine. I am very happy because very soon I go put happiness for one family. I fit carry belle for anybody. So far as say the person go dey happy at last. There is no amount of money wey you fit pay for this service. So it is priceless. I cannot even say na so so amount surrogacy be. It is priceless.